Ayusin mo. Ano sasabi mo ba? Nani? Okay, Nani? Nani? Kikoy-nay. Kikoy-nay. Lakasan mo. Kikoy-nay. Ayusin mo. Kikoy-nay. Ayusin mo, bilisan mo. Kikoy-nay. Kailan mo? Kikoy-nay. Sa ilalim. Sa ilalim. Puti. One day. One day. Sige, kanta ka. One day. Kikoy-nay. Lakasan mo yung volume para kikoyro. Naniga, Tito Michael, lagi yun tayo. Nani, Tito Michael, Nani. Dali na. Bilisan mo na kasi. Turo na tao. Ang ganda. Tulog ka na nga eh. Sa ilalim ako ikaw. Sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. Ayaw ko na nga, happy? One day, Hindi, kumanta ka. Pauluki, tapulusi, Katinig. tatapadi, topodehe, patabawi, tang-tang, yo. Sariling lyrics to eh. We fall, open for the fair. Kanta mo, akin ka na lang, akin ka na lang. Kita ay ko na panya. Ayusin mo. Panya Akin ka na lang. la kita ako na panya. Giliw. Kile Yun. Ewan ko sa'yo. Hugot ka na naman dyan, Michael. Tonight, you're so beautiful tonight. And as long as I live, I'm with you. Ano ba kinakanta mo? Beautiful tonight? Ay, ano? Tandaray! Ay, mo, baby. Ayaw to, baby. Hindi dyan. Sende dyan. Sende dyan. Mo, pili ko yung. Ano na? Ano ba yan? Ayoko na. Ito na. Bye-bye. Sabi mo sa kanila, bye-bye. Good night. Sabi mo, bye-bye. Good night. Tama na. Bye-bye. Good night ka na. Pwede. Pwede. Ulupit yung sasabihin mo. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Tayo, bye-bye tayo. Uy. Ayusin mo. Bye-bye. Bye-bye, tata. Ganyan nga eh. Bye-bye. Good night po. Bye-bye, good night. Hasta hoy kwenta ka ra. Ata. May kweng ka na.
Sarap mo na may kiss. Kuya, desaga ko kara. Kuya, tanjobi kara. Tanjobi. Dari na tanjobi. Kuya. Oh, nansay, kuya. Nisay. Kuya ni Isay. Chikaw di siya. Pinggoy, nansay. Kuya. Ilan yan? Kuya, pingoy. Changsay. Santantay de. Taga. Pincho des. Hambual. Bye-bye.